Kardom don marliatum pinia bangke ilitum ining kirung seroi mate isi motivational videos ini libonaing tum don marli la bangke ilitum anutin amuniet setam hedi kachiprek ke do la bangke everybody is unique mate different qualities sido nang likar I belek ni likar I belek nang like thek belek komat ne ke thek belek lason hedi kachiprek dolo anutin amuniet tum sita bon sita me munir tum an isi kaching bardam ke do la bangke anutin amuniet sita me ning arong tung mate happiness bangke kar ar iduk komani ning arong tung te pu bang do ma avedi perthelong ke anutin amuniet sita me ning arong tung lasi lasu ning arong nang je phan ke la e ok e pran kachelana ason thought sila e mind mate hedi ilitum ke koson lo ining puluma ki puji ining ing thin abang setami hedi thirklong nangji chepang tang nangji la bangke lasi jongsi ining arlo jongsi kai ke taki thirklong ha hok dolo confident dolo plote bang external force atum hedi mane outside atum jong hele nang pudun sit nang sorsa pusitami hedi ilitum la an bob belo la bangke ilitum mane pa an devastated telokano hok bang kom chetpo ilitum ke pini ilitum ke sung dokoklo ki pini ki pho dokoklo plote ilitum ke mane angta namuni de tum phan pini neighbors tum han kalite villagers tum han kalite halasu institute phan kalite jurpo tum han si li tum bangke ka sorsa dam titi ma tidi se tal hai sorsa dam de phrang bang hedi eme thanga bang chepang tang det nang la son chepang tang lo plote la bangke kan hoka bang kom chet podon marle tu la se anutin sita ili tum bang ining arlo hedi bang tum le jong hele nang ke lang lo pik nang ke nang jon thi pik nang ke chung kreng ong nang ke nang krom the ong nang ke your akli punoi hajat punang pu pusta medi ining arlo bang kai ke hedi confidently ilitum bang love compassion kindness kang hon kang jin so la high qualities pensi ilitum bang ke chipa strong pen lo plote automatically hedi ilitum bang lang medet podon marli tu la se la an vet lo do me thak me jong se video ning dok plote like comment share pik tha bye bye